Kommuninut ullumi qinersivugut. Qinerseqataasullu ilagaat Qeqqata Kommuniani ukiuni 18-ini borgmesterioreerluni borgmesteritut tunuartussanngortoq Hermann Berthelsen. Aatsaavissuaq 79-iminngaanniilli allamik qinersisussanngorluni misigisimaneq eqqumiilaartorujussuuvoq. Kisianni tassa ajunngilaq, inuit taamatut ingerlasarput. Kommuninut qinersinerup ulluani aprilip sisamaani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qinersinermiit aallarniuteqassaagut. Kommuninut qinersinermi qinersisartut qinigassarpassuaqarput. Kommunimmi tamarmik qinigassarpassuarnik sassartitaqarput. Qaasuitsup Kommuniani kommunimi avannarlinngortussami sassartut katillugit 69-iupput. Qaasuitsullu Kommuniani kujallinngortussami Qeqertarsuup Tunuani sassartut 43-ullutik. Qeqqata Kommuniani qineqqusaartut 51-it Kommuneqarfik Sermersuumi sassartut amerlanerpaallutik 83-iusut. Kiisalu Kommune Kujallermi ullumi qinerneqarsinnaasut 40-ullutik. Qinersiviillu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut matussapput. Qinersissatillutali pingaaruteqartartut tassaapput qinersinermik nakkutilliisut aamma qinersisitsisoq. Taakkualu qinersinerup ajunngitsumik naammassinissaa akisussaaffigisarpaat. Aammali qinersiartorsinnaanissaq anguniarlugu qinersisartut immikkut bussaqartinneqartarput. Bussit ilaat ullumikkut allatulaaq ingerlapput. Ukuami bussit ilaaffigisagut Nuummi qinersivimmukaassuipput. Aallaqqaammut imaat eqarnalaartorujussuaq ingerlaarfissagut allaanerujussuugatta. Tamaasa ilanngunniarsarepasikkatsigit minitaqarnaveersaartut. Qinersiartorpisi? Bussit qinersiartortunik ingerlatitsisuummata qinersiartortunuinnaq naatsorsuussaapput. Uani massakkorpiaq uanga ingerlaarninni soorunalimi aperisariaqarpakka qinersiartornersut. Qinersiartornermik bussiummata. Nuummi timersortarfiup silataani qineqqusaartut qinersisartunut naggataamik pilerisaaripput. Iseraanni Paul Heilmann naapinneqarsinnaavoq. Qanormita ateqarpit? Taanna ukiuni 22-nngulersuni qinersisoqartillugu nakkutilliisunut suleqataasarpoq. Nalunngilluarpaalu qanoq iliussanerluni. Tassa siullermik inuuii taatittarpagut. Taariarlugit uani listimi ilaappata krydsilerneqassapput. Taavalu krydsilereeraangamik ingerlaqqilluni uunga nalunaarsorlugu. Tamarmik nalunaarsorneqassapput, nikingasuunnginnerussaat unnuaru naammassilerupput. Nalunaarsuineq pereerpat qinersivissamillu tunniussisoqareerpat qamani qinersiveerannguami qinersineq pissaaq. Taasiareeraangamik uunga nakkartinneqassapput tamatigut, taannartaa qulakkeerneqassaaq nakkartinnissaa. Nakkartissimanngikkunik soorlu unnuamut nikingasoornermut kinguneqarsinnaagami. Qinersisartut amerlasuut timersortarfimmukartussaammata ikiuuttussat sunut tamanut piareersimasariaqarput. Oqarfigivagut ippassarli, naluarput sunik ikiuissanerluta, naluarput suut naapissanerlutigit aqagu ullup ingerlanerani, kisianni piareersimaffigiinnassavarput ikiuunnissarput sullissinissarpullu innuttaasunut qinersiartortunut. Qinersivik matuniariarpat kisitsinissaarsuaq aallartissaaq pissanganerlu tullinnguuttussaalluni. Taamaammat kisitsilluarnissaq pingaartinneqarpoq. Piareersaatitut annertut suliarinikuuarput unnugu qinersineq matuppat, imaluunniit qinersivik una matuppat, kisitsinissaq aallartinnissaa. Taassumalu kisitsinerup qanoq sapinngisamik eqaatsumik ingerlanneqarnissaa utaqqisitsivallaannginnissarput eqqarsaatigalugu. Kommuneqarfik Sermersuumi qinigassanngortittut marluk Siumumiit Martha Lund Olsen aamma Demokraatiniit Nivi Olsen ualilluinnaraa studiami pulaartigaakka. Martha Lund Olsenilu aperaara qinersinerup ulluani qanoq innersoq, imalu akivoq. Ajunngilanga, nuanneqaaq ulloq. Nivi Olsen, illimmi qanoq ippit? Ajunngitsorujussuuvoq. Nuannaarpunga. Martha, uani qineqqusaarneq qanoq issimava? Isumaqarpunga illoqarfinni allani naleqqiulluta kingusinneq sumik maani qineqqusaarluta aallartilluta. Taamaattumik piffissaq kingulleq pikkunaarsimavoq nuannerlunilu, immaqa aamma sivikinnera pikkunaqutaalluni tulleriiaapallattarlugit. Nivi Olsen, ilinnut aamma taamaassimava? Taamaappoq, kisianni uagut nalunngisatsigut soorlu, nalunngisatsitut partiini allanik ikinnerusunik inuttaqaratta tamaviaarsornarpoq, sukataarsimavugut tamatta kisianni nuannaaqqaagut ikioqatigiilluarlutalu. Nivi, unnuk manna qinersinerup kingorna kisitsinermi unnuk qanoq atorniarpiuk? Tassa ataatsimoorniarpugut Iggumi, cafémi, Iggumi atilimmi. Tassani ataatsimoorratissuugut pissangavungut, unnussiuaassuugut nuannersumik. Martha Lund Olsen, uani tassa qinersivugut, alloriarnerup tulliassuua? Tassa soorunami qinersinerup inernera utaqqerujussuussavarput, Siumukkut Manhattanimiissaagut, taava uagut naatsorsuutigaara aamma angerlarsimallattaarluta sinerisamut attaveqartaqattaarluta, pissangalluta, pissangaqataalluta, paasissutit siullerpaajunniarsaraluta, paasiniarsaralugit taamatut pisarnertut ingerlanissarput naatsorsuutigaara. Uani qinersiviit matuniariarpata isumaqatiginninniarnerit aallartissappat, Martha? Tassa isumaqarpunga qinersinerup inernera qanoq issanersoq takoqqaariarlugu aatsaat tamakkua eqqartugassaassasut. Nivi Olsen, ilissimi? Tassa soorunalimi uagut aamma taamatulli kisianni eqqarsaatigut ingerlaarput. Piareersimavugut, piareersarnikuuvugut aamma qanilliartornerani. Taamaattumik tassa aallartissapput soorunalimi. Kisianni aamma inernera takunissaa assut qilanaarivarput. Aap, Nivi Olsen, qujanaq periarfissaqaravit, aamma Martha Lund Olsen, aap, qujanaq periarfissaqaravit. Qujan. Aap, qujan. Kujavarteriarutta. Kommunalbestyrelsimut ilaasortanngorusullutik qineqqusaartut qineqqusaarluarsimasut aqqusinermi naapitagut amerlanerit isumaqarput. Qineqqusaartulli ilaat timitalersinnaanngisaminnik oqaluinnarpallaarsimasut aamma isummertoqarpoq. Suut pingaartillugit qinersisimanersut ilanngullugu aqqusinermi naapitagut paasiniaaffigaagut. Uku politikerit ullaaq qinersivik ammarmat Qaqortup katersortarfianut qinersiartortut qineqqusaarsimanerat qinersisartut ima nalilersorpaat. Uanga isumaqarpunga ajunngitsorujussuarmik qineqqusaarnerani malinnaaffigakkit pissarsiffigeqaakka. Isumaqarpunga taakku inuit tamarmik naligiisillugit, inuiaqatigiit tamarmik naligiisillugit qineqqusaartut qineqqusaarluarnerusut. Maannakkut paasinarsivoq qineqqusaartaa alutornartut. Uanga kulturilerisorujussuuvunga massakkut qarasanni. Allamik pinnginnama kulturilerisoq qinerseriassallunga. Ilai isumaqarpunga immaqa oqaasiineq atorpallaaraat. Soorlu piviusunngortitsisinnaaneq misilittagaqarnerlu immaqa taanna saqqummiinerusinnaagaluarpoq. Soorunami ilaattut taakku saqqummiupput. Qinersisartut tapersukkagut tamarmik assigiinngitsunik pingaartitaqarlutik qinersiartorneqarput. Soorlu assersuutigalugu suliffissaaleqinerit annertusarniarneq tassami nungusarniarneqassappata taanna upperigakku taanna qinerpakka naak suliffissaaleqisuunngikkaluarlunga. Ja, malinnaaffigilluakkakka taakku malinnaaffigakkit aallaqqaataaniilli taakku tassa malinnaaffigisakka qinerpakka. Tassa uanga aamma kulturilernermik nuannarisaqarama. Makku illutoqqassavakka. Kisianni illorsuarmi nutaamik pisaaraanni tassa pitsaanerpaasagaluarpoq. Soorunami inunnut sullissineq taanna amigaatigineqartoq ersarikkama maani Kommune Kujalleq eqqarsaatigissagaanni. Kommunimilu politikerinngorumaartussatut ilimagineqartut uku assigalugit qinersisartut aamma unnussiuaasamaarput. Unnugu ima malinnaajartorusoqaanga ila. Aqagu unnukkoortussaagama aatsaat qaatikkaluarama ilinni soqutiginngilara. Tassa soorunami malinnaassuunga. Sussamaarpit? Nå, fjernsynerujoq. Tassa uanga malinnaaniassuunga imaassinnaavoq angerlarsimarusaarlunga imaatertunga qamana. Malinnaasunga imaassinnaavoq taakkuninnga partiilersortunut aamma ornigissinnaallunga. Ja, malinnaasamaarpunga. Inernissaa pissanganaqaaq allanngortoqassanersoq. Qeqqata Kommunianut massakkut saassaagut. Tupinnartorujussuuvoq imminut qinerani. Qeqqata Kommuniani ukiuni 18-ini borgmesterioreerluni sassaaqqinngitsoq Hermann Berthelsen ullumi taama oqarpoq. Taanna kommunimut qinersinermi malinnaavigaarput. Immaqa aallarniutigisinnaavoq oqaruma tupinnartorujussuuvoq imminut qinerani. Taamaalilluni allarujussuarmik qinersisussaalluni tassa taanna assut eqqarsarnarpoq. Nalunaaqutaq quliiluanngorpoq. Qinersivimmi ammaasarnernut Hermann Berthelsen kingumut qiviarpoq. 1980-ikkulli sioqqullugit kingullermik qinigassamik allamik qinigaqarpoq. Kingullermik 1983-iminngaanniillu imminut taasiuaannarpunga. Taava kommuninut qinersileqqaarama 79-imi Nuummi. Aatsaavissua 79-iminngaanniilli allamik qinersisussanngorluni misigisimaneq eqqumiilaartorujussuuvoq. Kisianni tassa ajunngilaq, inuit taamatut ingerlasarput. 1983-imi qineqqusaaqqaarnermini Sisimiuni naluttarfeqalernissaq qineqqusaarutaanut ilaavoq. Qaarusuullu iluani naluttarfittaarnissaq maanna pilersaarutaavoq. Taava massakkut Taseralimmi akiani naluttarfittaartussanngorpugut. Taamaalillugu itersaminngaanniit Qaarsuup iluanut immaqa takorluugaq taamaalillugu iluatsilersoq aamma nuannaarutissaq ilagivaat. Soorunami assigiinngitsorpassuupput kisianni taanna nuannaarutigivara aallartiffik taava naggaserfik taamatut oqaatigisinnaagatsigit. Sisimiuni qinersisartut qinersiviup ammarneraniit kingullermik qinersinermut sanilliullugu amerlanerullutik taasiartortut malunnarsereerpoq. Qinersisartut ilaata Hermann Berthelsenip borgmesteriusimanera ima nalilerpaa. Borgmesteritut inissisimanermini assigiinngitsutigut angusaqartarsimasoq, kommuneqarfipput eqqarsaatigalugu. Kisianni aamma ataatsimut isigissagaanni sivisuvoq borgmesteritut inissisimanera, taamaammat isumaqarpunga massakkut pissusissamisoortut nutaamik borgmestereqalernissarput aamma periutsit, pissutsit, isumaliortaatsillu nutaat atuutilissammata. Hermann Berthelsenip borgmesteritut sulineq nuannersutut eqqaamajumavaa. Sassaqqinnginnissaminut aalajangernerminiit ukiup affanngoreerpaa nutaamillu isumaliortaasaqartuarnissaq pingaartippaa. Kisianni pingaartupilorujussuuvoq eqqarsariartaatit nutaat aamma aallarteqqinnissaat, taamaalillugu inuuneq qanoq oqassaaq siumut isigiuaannarluni pisinnaaniassammat unittoornaveersaartariaqaratta. Ruslandimi illoqarfiit annersaasa tulliani Sankt Petersborgimi qimuttuitsut unittarfiisa ilaanni ataasinngormat qaartartumeerisoqarmat inuit 14-it toqutaapput. Inuillu allat 40 saassussisoqarnerani aqqunartiterlutik. Ruslandimi ulluni tulliuttuni pingasuni aliasunneqassasoq nalunaarutigineqarpoq. Qaartartoq alla qimuttuitsut unittarfianni allamik nassaarineqarpoq politiinilli qaarsinnaajunnaarsinneqarluni. Qaartartumeerisoq nutaarsiassaqartitsivimmi TASS-imi tassaanerarneqarpoq angut 22-nik ukiulik Kirgisistanimeersoq. Islamisiortunik ingasaassinianik tapersersuisutut ilisimaneqartoq nutaarsiassaqartitsiviup Interfaxip nalunaarutigaa. Angut taanna imminut pilliutigaluni qimuttuitsuni qaartartumeerivoq. Ruslandimi Sotjimi arfininngormat rekordiliisoqarpoq. Karnevalip Pukkelpopip ingerlanneqarnerani inuit 1200 naluusilerlutik sisorarmata rekordiliipput. Siorna assinganik aaqqissuussisoqarmat inuit 1008 peqataapput. Мы участвовали в прошлом году и решили приехать ещё раз в этом году. Siorna aamma peqataavugut, ukioq mannalu ilaqutariit tamattaalluta peqataavugut. Taakkuli qianarpallaaqimmat nalinginnaasumik atisalersorlutik sisoraannarput. Sisorartut amerlassusaat Guinness World Recordsip Londonimi qitiusumik allaffeqarfianut nalunaarutigineqarmata rekordiliisimasut nalunaarutigineqarpoq. Diamanti aappaluartoq una 500 millionit koruunilerlugu tunineqarpoq. Taamaalilluni Diamanti Pink Starsimik taaguuteqartoq nunarsuarmi diamantini akisunerpaanngorpoq. Diamanti 59 karaatiusoq Hongkongimi aprilip sisamaani tunineqarpoq. Tamannali pitinnagu Diamanti Londonimi akitsorterussisarfissuarmi Sotheby'mi takusassiarineqartoq ukunani assini takusinnaavarsi. Imalu taamani oqaasertalerneqarpoq. It's simply astonishing because the stone weighs 59 carats, which is so big for a pink diamond. In fact, it's the biggest. Tupinnaqqutigivaa ujaqqap 59 karaatiunera, diamantip aappaluartuunera eqqarsaatigigaanni angivoq. Qalipaataa akuissusaalu isigigaanni nunarsuarmiilisimaneqartuni anginersaavoq. Naggasiutissarput tikipparput. Avannaata Qimussersuata Aasianni ukioq manna 29-issaannik ingerlanneqarnerani qimussit 38 peqataapput. Unammersuaqataasut ilaat malinnaavigaavut. Sukangarujussuanngikkaluaruni aamma. Qasungalaala nuusinnaavoq immaqalaqqinnaanngooq. Sukkaniunnissaq ullumik ataatsimik sioqqullugu unammersuariat qimmilivissiffigisimasaannut alakkarterivugut. Naammattuugarpullu Qaniluallak Edvard Samuelsen Uumannameersoq. Tusaamanarmat aallarluarneq isumalerujussuusoq tamassuminnga aperaarput. Aap, tassa isumalerujorujussuuvoq taanna aallaqqaammut siullermik akulerutinngikkaanni qimussit tamarmik sukkasuuinnaagami akulerunniarneq ajornakusoortorujussuuvoq. Soorunalimilu aqagumut pilersaarutaa qularutissaanngilaq. Tamatta ajugaarusussaqarluta unammisaratta ajugaarusuttorpassuugami uanga kisima ajugaarusunnginnama tamarmik ajugaarusut. Aallakaareermata apuunnissaannut utaqqiisaa isiginnaariat ilaat aaqqissuussaq pillugu isummertilaarparput. Kulturitsinnut pingaarutilerujussuuvoq, ingammik aamma nammineq avannaani peroriartornikuulluni qaatuussaralugu qimusserneq, sukkanniunneq, isumaqarpunga, ilisarnaatitta annertuut ilagiga. Tamannalumi assortorneqarsinnaanngilaq. Sukkanniuttarnermut atugaanera isumaqarpunga, kulturitsinni ingerlatitseqqinnermi pitsaasuusoq. Sukkaniuttut aallakaanerminniit nalunaaquttap akunnera ataaseq affarlu qaangiutereersorlu siulliit apuuffissaminnut apuussulerput. Nuannaarpunga soorunami. Aqqutaata sinaa aqikkami qaartersuasoorluni sinaaniit qimmit soorunami qasunerput qaartersuasoqattaarneq. Avannaatalu qimussersuanngortup tulluusimaarnera assortugassaanngilaq. Tassami ajugaarusussaqarluta unammisaratta tamatta ajugaavunga qujanartumik. Qimussit allat tikeqarnerini qimusseq alla aamma tikipparput. Aallaqqaammut naleriikkaanni Ivartilu. Illit katiguffiani siullinngorpoq. Kalisattuallalaaginnarpunga naleriippallaaqaanni. Ujullunga ingerlarujoorpunga angerlarluta. Atermi saneqquppaanga Antuullu. Tassa qimmit naatsorsuutigisatta ingerlapput aamma saatini anguniunnermi. Triitut inissinnikuugama mikinerutinnissaa soorunami neriuuteqarlunga ingerlagaluarpunga maangaluarpunga soorunami piaraanera ullumikkut ajornanngitsorujuuvoq. Sivitsunngitsorlumi aamma suna tamarmi qaangiuppoq. Ullorlu taanna puigunaatsorsiassaannanngortoq aaqqissuisunit naammassineqarnera oqiliallaataavoq. Suliaq oqimaatsorsuaq naammassilluarneqartoq nuannaarutigisorujuara akisussaasutut. Aaqqissuisuusimanerlumi peqatigiiffimmut qanormita sunniuteqarpa? Assorsuaq iluaqutaavoq. Aappaagu Avannaata Qimussersuarnissaa Ilulissani ingerlanneqassaaq. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassaatigut. Eqqaamallugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut tassa qinersiviit matoriarpata qinersinerup inerneri utaqqiisaa toqqaannartumik maani studiatsinni aallakaatitsissagatta pulaartoqartassallutalu. Aqaguli qinersinerup inerneriumaagassaanik nutaarsiassaateqarluta uteqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.